Les chutes de neige à Clinchamp annoncent toujours des fêtes lugubres dans les têtes, des enchantements sépulcraux sur la plaine, des charmes morbides dans l'air. Le grand théâtre de la mort s'installe alors mollement sur ce monde de deuil pour le blanchir d'un interminable et pétrifiant cauchemar poétique. Tout devient grave et sublime, solennel et mystérieux, austère et somnambulique. Les flocons apportent une ombre supplémentaire au paysage, et le jour devient une nuit éclatante. La nappe nivéenne qui s'étend à perte de vue fait sombrer l'horizon dans un néant de clarté. Et on ne sait plus où l'on est, au sommet d'une terre ou dans un gouffre céleste, à l'entrée d'un nouveau vertige ou au bout d'un long voyage, au seuil d'un infini ou au bord d'un sommeil ultime, en haut d'une autre réalité ou bien au fond d'un vieux rêve. Le temps est figé dans l'inertie, le gel, le silence. Il n'y a plus de frontières entre le présent et l'éternité. Dans ce village étrange dont le nom sonne si bien, avec chant, la nature prend un visage fantasmagorique sous janvier. La poudreuse y fait briller la campagne de son sourire mortel et beau. Et les hommes, cachés dans leurs trous là-bas, effrayés par ce spectre de glace qui les étreint toute une saison, deviennent des boules de froid qui n'attendent que le dégel, n'espèrent que la caresse tiède et flasque d'avril. Tandis que les esthètes de mon espèce demeurent des âmes de feu couvertes de givre et pleines de joie. Chaque année, l'intempérie hivernale est accueillie tel un messager des pompes funèbres par les habitants de Clinchamp. Mais pour les initiés, comme moi, sensibles aux causes éthériennes, elle a les allures festives et légères d'un printemps de pierre, porteuse d'une flamme, d'âpre douceur et de polaire beauté. Et c'était mon 85e texte sur Clinchamp.